Fodas, guita, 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 guita. Fodas, fodas. Sim. Ya, mira, sali de baixo. Moca, farra rápido, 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 rápido. Venga, tira, tira. Ma panho esse dinheiro, está correto. 100, 100, 100 para erva. Não, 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 100 não, 100 não, 100 não. 150 para a erva está muito caro. 150 para erva e 100 para comprar dois sacos de arroz para passar mês. 100 para morrer arroz está um pouco assim, assim, assim. E depois 100, não estava discoteca, não estava na comicha. Não, para dar uma comicha mais 50. Mais 50, tá ficando. Não está mais 50, fica. Não está mais. Puta que pariu, moço. Eh, yo, buka voy a hacer aquele sim, mano. É, é que sei. Moca, em 50 euros ali sim, caralho. Não tem tudo calculado, man. Buka voy não. É, não. Algo mais? Algo mais? Então vou com dinheiro. Vá perder tempo para outro lado. Se busca dinheiro, trabalha. 50 euros. Bottles in a bucket full of ice. Better make room, room, hit a Lambo. Mas tu são? Bom, querido, são do meu país, minha mano. São do meu país. Eu vou filha da caixa. Filha da caixa. Filha da caixa. Chambeta! Foda-se! Vai trabalhar, vou, caralho.